Ni ti ddod â phobl I fewn I wrando ar dy air o Dduw, I ni methu hyd yn oed cyffroi y rhai sydd yn proffesu I ddod i'r oedfa, heb sôn am y digred. O Dduw, maddau ni am ein difaterwch, maddau ni ein bod ni yn ildio i'r cnawd ac yn ildio I demtasiynau'r un drwg rhy aml. I ni yn gweddio Dduw ar y ti I beidio delio a ni yn ôl ein heiddiant, ond I ti drigarhau wrthym. I drigarhau wrthym ni yma yn yr oedfa hon, I ni'n gofyn I ti hyd yn oed I ddod lawr yn nerth yr ysbryd glân i'n hoedfa ni yma, ac y byddwn ni yn teimlo'n calonau yn llosgi oddi fewn wrth I ti agosau atom. Felly o Dduw gweithio ni'n plith bendithio ni, diogela ni, cadw ar ein drwg I ffwrdd. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni gan I am yn rhif 685, 685 o fenaid chwilian fanwl am drysorau 100,000 gwell nag a fedd y greadigaeth am canlyno i'r wlad bell. 685 gen I sefyll i'w chanu.
Bydd ein testyn o'r salmau, y bedwaredd salm a'r ail adnod o feibion dynion, pa hyd y trowch fy ngogoniant yn warth, yr hoffwch wegi ac yr argeisiwch gelwydd. Cwestiwn yn cael ei osod fyna ar ddechrau'r salm. Ac efallai y cwestiwn yn fwy arwyddocaol, falle ar sil fel hon, lle ni'n fach ein nifer, yn llai na'r arfer, yn fach yn aml, ac yn gyson sydd yn drieni ac yn adlewyrchiad trienus ar ein dinas ni yng Nghaerdydd, ac yn adlewyrchiad o gyflwr ysbrydol y wlad. Cyn lleed o ddiddordeb ym mhethau'r arglwydd, ac hyd yn oed yn lith yr rhai sydd yn honni i fod yn ddilynwyr yr arglwydd Iesu Grist yn blant iddo. Ac ni'n gorfod cyffesu, mae oer yw ein calon tuag at bethau Duw, mae cyflym yw ein hesgusodion dro ar ôl tro. Ac ni'n gweld yn yr ail adnod, o feibion dynion, pa hyd y trowch fy ngogoniant yn warth? Pa mor hir ydych chi yn mynd i barhau i ymwrthod? Sawl sil arall y byddwch chi? I ni'n ymwybodol o sil i sil, hyd yn oed pan efallai bod yna y fwy yma, ac yn meddwl rhai sydd yn ein plith ni, ac yn mynd o sil i sil, ac heb profesi. Ac i'ch chi'n meddwl sawl sil arall sydd angen arnoch chi. Sawl oedfa arall sydd ei hangen arnoch chi i gredu. Ac i bron iawn, ni'n mynd sawl blwyddyn arall i ni'n sôn amdano. Ni newydd cael cynhadledd yn do, ac mae e wastad yn drieni pan dwi'n meddwl hyd yn oed am yr oedfa'n Saesneg, ac mor galonogol, a dydyn ni ddim yn mynd yn ôl niferoedd. Ac eto, hyfryd oedd gweld y llawr yn llawn i'r oedfa'n Saesneg. Ond i'ch chi'n edrych i fyny'r Gristio ac yn meddwl cynhadledd o'r fath, ond i ddyle pobl fod â diddordeb i wrando ar air Duw yn pregethu, ac i lenwi'r cadeiriau yma, seddi yma, bob un tu ôl i ni, o'n cwmpas ni, dyna beth ddylse fod, ac eto gyd i ni'n gwybod, nid yw ein gwlad ni am pethau felly, mae yna ormod o ddisgwyl arnynt i ddiwioldeb a sancteiddrwydd ac ymwahanu o'r byd, ac felly dydyn nhw ddim eisiau dod i'r fath yna beth, ac i ni'n mynd blwyddyn arall, ac i ni dal yn yr un sefyllfa, i ni'n dibynnu ar yr rhai hynny sydd yn dyheu am y pethau da, ac eto i ni'n gweld y mwyafrif llethol yn anwybyddu ac yn dymuno pethau ysgam, ac os nad pethau ysgam, y byd yn llwyr a'i holl bleserau. Ac ein nod yn fwy trienus yw ein cyflwr ni yn yr iaith Gymraeg, o feddwl am beth oedd ein gwlad ni fel blynyddoedd yn ôl. I feddwl sawl capel oedd na, ar hyd a lled ein gwlad ni, lle roedd y gair yn cael ei ffrigethu. Pa mor hir y mae hyn mynd i fod? Pa mor hir ydych chi yn mynd i fod felly? Falle rhai yma, neu falle pwy a wyr, efallai rhyw rai yn gwrando ar y we, ac ddim am fentro mewn, neu falle yn meddwl o ran diddordeb. Ond i hwn yn bosib, ond i fydde hwn yn bosib. Efallai rhyw rai ddylse fod fan hyn heddi, ac eto gatre, ac yn meddwl, o, na i edrych i weld faint sy'n na. Faint sydd wedi dod i'r cwrdd yn ganol gwyliau haf? Gobeithio dim llawer, ac efallai mae dyna ysbryd, ac efallai cyn i chi diffodd y peiriant ar we, efallai byddwn ni'n gofyn, pa mor hir fyddwch chi yn eistedd yn eich cartrefi, ac yn chwerthin am bethau Duw, ac yn gwrthod dod, ac efallai wedi troi mewn i'r we, ac yn meddwl, o, na i weld beth sut fath o oedfa, pa fath o emynau maen nhw'n canu, pa fath o ddarlleniad maen nhw'n cael o air Duw, ac meddai, dwi'n edrych am eiliad, wel gobeithio cyn i chi troi ffwrdd. A byddwch chi'n gwrando ar yr adnod fan hyn, o feibion dynion, pa hyd y trowch fy ngogoniant yn warth. Pa mor hir ych chi'n mynd i cymryd prynawn di sil i cael gorffwys bach a roi'ch trad i fyny. Pa mor hir ych chi'n mynd i treulio bore sil, no sil, yn gwylio'r teledu ac yn mynd i'r parc yn wac. Pa mor hir ydych chi'n mynd i wneud y pethau hyn. Dim syndod bod y salmydd. Mae'r salmydd yn dweud rhywbeth i ni hefyd siŵr o fod yn gorfod gweddio. Adnod gyntaf, gwrando fi panalwyf. O Dduw fy nghyfiawnder, mewn cyfyngder yr ehengais arnaf, trigar hawrthyf ac erglyw fy ngweddi. Pa mae'r salmydd yn dweud hyn? Mae'r salmydd yn gweld y sefyllfa'n drienus, cyn lleied o ddiddordeb. O, mae pobl wedi troi cefnau, ac mae'r salmydd yn gwybod, mae e wedi gweld cyflwr y wlad, a mae'n gwybod does dim ateb arall.
Does dim ateb arall. Does dim ateb arall i'r oedfa hon, nag oes. Pa ateb arall sydd i'r oedfa hon, oni bai yr arglwydd digarhau. Does dim gobaith i'r efengil, oni bai yr arglwydd digarhau. O, mae'n galw, gwrando fi ar panalwyf o Dduw fy nghyfiawnder. Mae'n galw ar Dduw, o, gwrando fy ngri, gwrando trigarhawr Dduw. Pam, dwi ar fi'n gwneud rhywbeth mawr. Mae rhaid fi herio'r pechadur. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y salm, fe allech chi ddewis bob un adnod yn y salm hon. Dyma i chi un o'r salmau fwyaf rhyfeddol. Fe allech chi fynd trwy bob un adnod a cael sawl un neges o bob un adnod. Ond falle cael trosolwg ond yr ail adnod na heddi, falle yn trial dod â'r cwestiwn hynny nôl tro ar ôl tro. Y cwestiwn holl bwysig yma, ac yn ail, yr her sydd yn hanfodol, ac yna, yn olaf ac yn drydedd, yr elw i'r etholedig. Pa elw sydd yna i'r etholedig o gymharu ar digred? Wel, yn gyntaf, cwestiwn holl bwysig o feibion dynion. Pa hyd y trowch fy ngogoniant yn warth? Yr hoffwch wegi ac yr argeisiwch gelwydd. O, dyna chi ddisgrifiad perffaith o gymdeithas heddi. Ni'n gwybod ni'n dweud hyn, siwr o fod bob dydd Sul, mae'r ysgrythyr yn ddisgrifiad perffaith o gymdeithas, sy'n os pa adnod i chi'n dewis, mae y wastad yn ddisgrifiad perffaith. Ond dyma i chi ddisgrifiad efallai o'r flwyddyn diwetha. Mae yna rhywbeth am y flwyddyn diwetha sydd falle yn wahanol ei naws i bob un blwyddyn arall. Mae e fel petai'r flwyddyn diwetha, ac i ni'n gweld e nawr ar sibrydion o ryfeloedd mawr, a'r ffolineb rhwng gwledydd, a'r casineb ddoi yn dofer rhwng y du a'r gwyn yn ymateb i'r du ac yn y blaen ac yn erchill. Erchill, welwch chi fe ar y newyddion o'r car yn mynd yn ôl i ganol pobl. Dyna chi afiach a chasineb sydd gan bobl tua bobl o lliw croen gwahanol. Sut fedryd e fod? Ac eto mae'r pobl sydd yn credu mewn esblygiad yn meddwl bod ni'n gwella. Ac yna beth i chi'n neud? I chi'n edrych ar y newyddion a chi'n clywed bod y wlad anferth hon, a'r wlad anferth hon, a'r wlad anferth hon. Be maen nhw'n neud? Maen nhw'n treulio'i holl egni yn dyfeisio dulliau gall ladd miliynau o bobl ar y tro. Ac yna maen nhw'n dweud pethau cas am ei gilydd, ac maen nhw'n greulon tuag at ei gilydd, ac ar ben hynny beth chi'n cael pobl o fewn gwledydd yn cysau gilydd oherwydd lliw a iaith ei tafod nhw, a lliw eu croen nhw, ac i chi meddwl, dyna chi ddisgrifiad o gymdeithas, ac yna mae pob, yn y flwyddyn diwetha, mae wedi bod yn wir ers blynyddoedd, ond yn y flwyddyn diwetha, mae pob anfoesoldeb wedi cael ei ddyrchafu i'r cymylau, fel mae daioni a chariad ydyw. Ac mae'n rhyfedd yn diwe, i ni ddim hyd yn oed, dyw pobl ddim hyd yn oed bellach yn meddwl fod y berthynas yna, sydd yn ôl yr ysgrythyr, dim ond o fewn priodas, dydyn ni ddim hyd yn oed sôn am hynny bellach. Mae hyd yn oed tu allan i unrhyw fath o briodas yn gwbl dderbyniol. Yr anfoesoldeb rhemp yma sydd o fewn cymdeithas. Dim syndod bod y salmydd yn dweud. Dychmygwch y salmydd yn byw heddi. Be fydde fe'n dweud am gymdeithas heddi? Pan ych chi'n gwrando ar y newyddion yn darllen eich papurau newydd, i chi methu hyd yn oed cael barn bellach, pe taw ni o'r pwlpit heddi yn rhoi barn ar mathau gwahanol o anfoesoldeb, credwch i fi, siwr o fod bydd rhywun yn ei ddarganfod ac yn dod ag rhyw achos llys yn ein herbyn ni, bod ni yn rhoi barn am anfoesoldeb, neu beth bynnag, neu am drais, neu am unrhyw beth. Does dim hawl hyd yn oed cael barn. Ac os ydyn ni'n rhoi barn, beth sydd yn digwydd? Mae pawb yn dod i lawr ac yn dweud, pa hawl sydd gyda chi i bregethu pethau fel hyn? Wrth i ni feddwl am ryfeddod Duw ac am ei sancteiddrwydd ac wrth i ni edrych o'n cwmpas ni ar fyd natur, ar hyfeddod byd natur, wrth i ni weld y greadigaeth yma, ar hyfeddod pob un rhan o'r greadigaeth, ac wrth i ni feddwl am gariad Duw tuag at bobl fel ni, o Genesis, reit o'r cychwyn, fe allech chi ddadle, gallech chi dweud, petai chi wedi bod yn y sefyllfa ac wneud y dewisiadau, mae Duw wedi wneud, byddech chi wedi meddwl, wel, efallai bod Duw ar ôl 2, 3, 5,000 beth bynnag o flynyddoedd yn meddwl
meddwl am ffordd a chawdwriaeth. Ond beth ddigwyddodd yn mhell cyn seiliad y byd, fe drefnodd fe, a pryd nath e ddweud wrthon ni ei fod wedi maddau a bod e wedi darparu ffordd i ni yn Genesis. Reit o'r cychwyn. Ar ôl i Adda ac Efa bechu, beth nath Duw yn syth bin, fe ddangosodd ei gariad tuag at dyn anheiddiannol, dyn a fyddai yn troi ei gefn yn llwyr arno. Gwrandwch ar hwn, pan i ni'n meddwl am fawredd Duw, ac am ei sancteiddrwydd e, ac am ei gariad e, ac am ei lendid e, ac am ei byrdeb e, a'r ffaith am ei natur ei fod yn holl alluog, ac yn holl bresennol, ac yn meddwl am yr holl elfennau hynny am ei berson. O feibion dynion, mae'r salmydd yn dweud. Pa mor hir y trowch fy ngogoniant yn warth. Ond nid dyna ddisgrifiad o'r byd i ni'n byw yn ddi. Bod nhw wedi troi gogoniant Duw yn warth. Mae yn warth yn diwe. Ac maen nhw wedi troi gogoniant a glendid. A maen nhw wedi troi popeth sydd yn dda bron iawn, y maen nhw'n galw'n ddrwg. Os ydych chi'n sefyll am foesoldeb a glendid a ffyrdeb, mae'n erbyn hyn yn cael ei alw'n ddrwg, ac eich bod chi'n gas ac yn greulon. Ac mae'r pethau sydd yn ddrwg yng ngôl Gaerdyw yn cael ei ddyrchafu i fod yn dda. Pa mor hir y trowch fy ngogoniant yn warth? Pa mor hir y mae cymdeithas, pa mor hir mae Caerdydd, y mae Llundain, y mae Abertawe, y mae Casnewydd, y mae Wrecsam, ble bynnag ych chi eisiau sôn. Pa mor hir y mae'r bobl sydd yn trigo yn y dinasoedd ac yn y trefi. Pa mor hir ydych chi'n mynd i troi gogoniant Duw yn warth? Yr hoffwch wegi ac yr argeisiwch gelwydd i chi'n ceisio'r hyn nad yw yn wir, i chi ddim yn dymuno'r gwirionedd. Dyna i chi ddisgrifiad o gymdeithas, a chybod beth sy'n drist? Dyma i chi ddisgrifiad o'r eglwys hefyd. Dyma i chi ddisgrifiad o'r rhai sydd yn proffesu. Yr wythnos diwetha'r gynhadledd. Faint o bobl sydd yn proffesu a ddylse fod wedi dod, neu o leia yn dangos safiad gyda ni fel pobl sydd ddim wedi dod, ond sydd yn dewis y byd, neu addoliad fwy ysgafn. Dyna chi drieni. Dyna chi drieni. Pa mor hir yr argeisiwch gelwydd, y mae addoli Duw mewn unrhyw ffordd sydd yn dod ar byd i fewn yn anerbyniol, ac i ni'n mynd ar ôl y byd a'i bethau ac yn derbyn pregethu sydd yn mynd i ganiatáu i ni fyw yn fydol, i ganiatáu anfoesoldeb tu allan i briodas. Sawl un sydd hynny'n wir o fewn yr eglwys Gristnogol sydd yn caniatáu anfoesoldeb tu allan i briodas ac yn caniatáu meddw dod ar y penwythnos ac yn caniatáu i wrando'r pethau sydd yn hybu godineb a'r holl bethau hynny a thrais. Sawl eglwys sydd yn caniatáu y pethau hyn, achos dydyn ni ddim eisiau bod yn llym. Dydyn ni ddim eisiau bod yn galed. Fe newn ni gyhoeddi'r efengil maddeiant a gadael i bobl i fyw. Ond beth ni'n dweud? Mae'r ysgrythur yn dweud sut dylse Cristion fod. Mae'n dweud beth yw Cristion a sut y dylse fyw. A beth sydd yn digwydd? Mae'r eglwys wedi dewis. I ni'n derbyn ein bod ni'n Gristnogion. Maen nhw'n dweud, ydynt yn Gristnogion? Dydw i ddim yn gwybod. Ond yr unig beth ni yn gwybod yn ôl Gaerdyw, os nad oes ffrwyth sancteiddrwydd, ffrwyth gwiredigaethwch yna, nag dydynt ddim yn Gristnogion, hyd yn oed os oes proffes ganddynt. Hyd yn oed os ydynt yn mynychu capel, hyd yn oed os ydyn nhw'n gallu sefyll yn yr oedfa a dweud sut eithon nhw'n Gristnogion, a ydynt yn Gristnogion, nag ydynt os nad oes ffrwyth edifeirwch. Dyw e ddim yn bosib, dyw e ddim yn bosib. Os nad oes arwyddion o fywyd a sancteiddrwydd hynna, os nad oes na nawr chi'n gweld y gogwydd tuag at sancteiddrwydd. Wrth gwrs, o fewn pob Cristion, fe fydd yn methu ac fe fydd yn ildio i temtasiwn o dro ar ôl tro, ond yr hyn sydd yn wir am y Cristion, fe fydd na dristwch ac edifeirwch ac fe fydd yn deheu am sancteiddrwydd. Pa mor hir? Dyna'r cwestiwn mae Salmydd yn gofyn. Pa mor hir? A fydd na flwyddyn arall yn mynd heibio? A fyddwn ni yma os Duw a'i mynd mewn blwyddyn arall yn cael oedfa sul neu ddoi ar ôl y gynhadledd ac yn gallu dweud, mae blwyddyn arall wedi mynd a dyw'r Cymru dal ddim yn ymddiddori yng Nghaerdyw ac mewn gwir sancteiddrwydd a gwahanu o'r byd. A fydd blwyddyn arall yn mynd heibio?
A fydd na flwyddyn ar ôl honno. Mae'n neud i chi feddwl os fydd yn hir. Na fydd na eglwys ar ôl, gwir eglwys yn yw. Beth yw dymuniad eich calon chi? Wel, beth yw dymuniad y byd? Mae'r chweched adnod llawer sydd yn dywedyd pwy a ddengys i ni ddaioni. O, dyna beth yw'r broblem. Mae'r byd yn chwilio am ddaioni, ac i ni'n gwybod yr ateb i'r broblem, ni'n dweud hyn, siwr o fod bob dydd Sul. Beth yw problem dyn? Mae dyn wedi ei greu gan Dduw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. A'r broblem yw gan fod pechod wedi dod mewn, nid yw dyn yn gogoneddu Duw ac yn mwynhau. Ond dyna pam y creuwyd ef. Ac felly mae yna ryw ymwybyddiaeth oddi fewn i ddyn, mae e'n dyheu i fyw i'w bwrpas e, ac mae e'n chwilio am bethau sydd yn mynd i'w fodloni fe. Ond yr unig beth sydd yn mynd i fodloni dyn yw gogoneddu Duw a'i fwynhau e. Ond oherwydd pechod, dyw e ddim yn gallu, dyw e ddim eisiau mwynhau Duw, dyw e ddim eisiau gogoneddu Duw, mae e'n chwilio am ddaioni mewn llefydd eraill. Yn y presennol, y bwyd, y diod da, dyna fel mae'n dweud fan hyn, Rhoddais adnod 7, lawenydd y fy nghalon mwy na'r amser yr aml haodd ei hyd a'i gwyn hwynt. Onid dyma i chi ddisgrifiad o gymdeithas heddi, ac onid dyma ddisgrifiad hyd yn oed o'r rhai sy'n proffesu, yw ei gwyn, ei hyd a'i gwyn hwynt, cael digonedd o bethau'r byd, i cael digon o fwyd, a'r bwydydd gorau, a'r diodydd gorau, a'r meddwi, a popeth arall sy'n mynd gyda fe, ond hyd yn oed nad yw yn hynny. Mae ar lefel y cael digonedd o'r bethau'r byd, a'r pleserau'r byd, a mwynhau ei hunan, ac yn cael y pethau yma sydd yn bodloni'r cnawd. Maen nhw eisiau pethau da. Dyma beth yw dymuniad yr aniwiol, i foddhau ei nwydau cnawdol. Dyn nhw byth, a fyddan nhw fyth yn fodlon. Ac fe fyddant yn mynd o un peth i'r llall. Dyna yw natur dyn, dyna natur dyn pechadurus. Ar ôl un pleser, rhaid cael pleser arall, ac ar ôl y pleser honno, mae rhaid cael un arall, ac un arall, ac un arall. A nid yw natur dyn byth yn fodlon. Maen nhw'n chwilio am ddaioni'r byd, ac yn chwilio am yn y llefydd anghywir. Ac i ni'n gwybod y mae'r cyfan yn arwain tuag at digofaint. Ga i ofyn i chi eto, beth yw eich sefyllfa chi? Pa gyflwr ydych chi ynddi? Ydych chi yn cynllunio drwy'r amser sut i gael mwy o bleserau'r byd? Mae'n rhwydd efallai edrych at lawr ar rhai pobl sydd yn chwilio am rhyw bleserau mewn pethau moethus y byd, ond does dim gwahaniaeth rhwng pobl eraill yn chwilio am pethau mwy cnawdol. Yr un yw'r dyheuad am ddaioni nad y gwir ddaioni. Pa mor hir y byddwch chi, cyn y byddwch chi yn ceisio y gwir pethau, y daioni, y pethau da, y gwir dda. Pam bechadur cyndyn? Pam y colli denau drud? Mae dy greuwr heddiw'n gofyn pam yr ymgyndynu cyd? Pam ydych chi mor hir? Pam ydych chi yn treulio gymaint o amser yn chwilio am bethau'r byd yma a phleserau? Pa mor hir fyddwn ni? Pam sawl sul arall fydd yn mynd heibio? Pan y byddwch chi ddim yn ymateb ac yn ceisio. Wel, allai ddychmygu yr oedd y salmydd yn wylo wrth adrodd y geiriau yma, o feibion dynion. Pa hyd y trowch fy ngogoniant yn warth, yr hoffwch wegi ac yr argeisiwch gelwydd. Wel, gadewch i ni symud ymlaen am yr her hanfodol yma. Wel, dyma i chi her yn y bedwaredd adnod. Ofnwch ac na phechwch. Ymddiddenwch a'ch calon ar eich gwely a thewch. O, dyna i chi falle y diwedd yr adnod na gyngor da, her hanfodol, tewch. O, byddwch dawel. Dyna i chi her. Ond dyma beth sy'n mor wir. Y mae pobl trwy'r amser yn cyfiawnhau ei hunan. Drwy'r amser, a dyma yw ein natur ni, os oes rhywun yn darganfod rhyw fai arnom ni, beth yw'r
tuedd cyntaf yn ni. I ni'n cyfiawnhau ein hunan. O, wel, dyma pam nes i hynny. Neu, o'n i wedi blino. Neu, hyn a'r llall. A ni wastad yn ceisio dod ar ryw reswm sydd yn mynd i roi gosod ni mewn goleuni gwell. Ac pan ni'n pechu, beth sydd yn digwydd? Wel, mae'n iawn, mae pawb arall yn ei wneud e, a mae'r byd yn ei wneud e. Os ydy'r miliynau o bobl y byd yn ei wneud e, yna rhaid ei fod yn iawn i fi wneud e. Ac y mae cymdeithas yn dweud bod y pethau yma'n dderbyniol. Ac mae'r eglwys bellach yn dweud ei fod yn dderbyniol. Ac mae gwylio'r pethau yma, mae gwrando ar y pethau yma, mae ymwneud â'r pethau yma yn iawn, ac mae pawb yn ei wneud e. Be mae'r salmydd yn dweud? Byddwch dawel, tewch. Byddwch dawel. Ac mewn ffordd parchedig, os allwn ni dweud e, mae angen i ni gau ein cegau ni, a heb i dweud e mewn ffordd heillig ac mewn ffordd na ddylsyn ni. Na newch chi wneud yn siŵr fod y geg na yn aros ar gau am eiliad, peidiwch ag agor i, am eiliad, peidiwch a cyfiawnhau eich hunan. Mae'r salm yn dweud, ofnwch, dyna beth sy'n eisiau gwneud, tewch, byddwch dawel am eiliad. Peidiwch a chyfiawnhau eich hunan, tro ar ôl tro, sil ar ôl sil. Be ydych chi'n neud yn cyfiawnhau eich esgelistod chi, eich difaterwch chi. A chi'n dweud, mae'n iawn. Pam ddylen ni ymateb nawr? Pam ddylen ni osod y pethau hyn gyntaf? Be mae'r salm yn dweud, sefwch, gwyliwch, arhoswch, peidiwch a phechu am eiliad. Mae hwnna'n anodd, amhosibl, ond be mae'n dweud yw, beth bynnag i chi wneud, stopiwch. Falle gallen ni fod yn sôn am ryw bechod arbennig, falle bod yna ryw rai yn dechrau trywydd o fynd ar hyd ryw lwybr mewn i bechod. A be mae'n dweud, stopiwch, peidiwch a wneud e. Efallai trwy ras Duw, falle rwy'n yma neu rwy'n ar y we yn gwrando ac i bod nhw ar fi'n gwneud penderfyniad i gamu mewn i rhyw bechod ac yna falle trwy ragluniaeth Duw eich bod chi'n gwrando ar y geiriau yma. Be mae'n dweud? Stopiwch, peidiwch a phechu, peidiwch a mentro mewn i'r byd. Dyna be mae'r salmydd yn dweud. Dyna be ni wedi bod yn dweud sil ar ôl sil. Ac sawl un o'r ieuanc i ni wedi cael fy rai ifanc o'n plith ni sydd wedi bod ma ddim yma bellach sawl blwyddyn. A be ddigwyddodd? Roedden nhw'n gweld y byd a'i oleadau llachar, a'i bleserau a dim cyfyngiadau. Ac fe gewch chi wneud beth a fynwch chi. Beth oedd y salm yn dweud? Peidiwch a cymryd y cam i fewn i'r byd. Stopiwch, peidiwch a phechu, arhoswch am eiliad, camwch nôl. Mae e'n pledio gyda'r byd. Sawl gwaith ydych chi wedi cael cyngor felly? Mae'r rhieni yn gwneud i'w plant. Hyd yn oed rhieni'r byd yn rhoi cyngor i'w plant. Falle, dwi'n yn siŵr os ydyn nhw bellach, ond yn rhoi rhyw gyngor iddyn nhw i cadw nhw i ffwrdd o'r rhai pechodau efallai. Dwi ddim yn gwybod. Ond allech chi ddychmygu yn dweud, paid a wneud hynny, mae'n beryglus. Mae fel dysgu plentyn wrth groes i'r lôn. Paid a camu'r lôn. Pam? Mae'n beryglus, mae ceir yn dod, fe allan nhw dy daro di, a dy frifo, a dy lad di. Felly mae rhieni yn ofnadw o gwmpas y pafin, o'n i wastad yn chwilio am y plant ac yn gafel yn dyn, yn croesi'r lôn. Sut o'n i'n croesi'r lôn gyda'r plant? O'n i'n gafel yn dyn, a nhw'n gafel yn y llaw, ac yna roedd y mysedd yn mynd o gwmpas i garddwn nhw. Roedd un bus gen i, roedd y llaw yn gafel yn ei llaw nhw, ond roedd gen i fus rhagofn i'r gafael lithro, ac i nhw i adael fynd ar fy llaw, roedd y mis yn barod i afel eto. Roedd rhyw fath o afael ddwbl. Pam ni? Beth os o'n i'n meddwl? Beth os nawn nhw fynd o nwylo i ganol y lôn? A mi fydden ni'n pregethu wrth nhw ar ochr ysy. Chi'n gweld mae rhaid stopio, mae rhaid camu nôl, peidiwch a mentro i'r lôn, mae'n beryglus. A chi'n begio nhw, pledio nhw, peidiwch, mae rhaid bod yn synhwyrol wrth y lôn, lle mae yna gar wedi parcio a car fan hyn, peidiwch yn mynd fyna camu allan heb edrych, mae rhaid chi fynd i le diogel i groesi'r lôn, ac i chi'n pledio nhw, peidiwch, dyna natur yr adnod yma, yma'r salmydd fel petai yn pledio gyda'r rheini sydd yn gweld y byd, ac ar fi'n mentro i'r byd, mae'n dweud, ofnwch y byd. Ofnwch pechod, ofnwch tragwyddoldeb heb Grist, a mae'n dweud peidiwch a phechu, ofnwch ac na phechwch, ymddiddenwch a'ch calon ar eich gwely. Mae'n mynd ymhellach, mae'n dweud pan i chi ar eich gwely. A newch chi ymddiddan a'ch calon.
Chi'n rhedeg I ffwrdd o fywyd, chi'n rhedeg I ffwrdd o ddiw, a chi'n rhedeg I ffwrdd o'r hyn sydd yn real a thragwyddoldeb. Ond mae'r salmwydd yn dweud, o, cyn I chi gamu mhellach i'r byd, cyn ei fod yn rhy hwyr, o, na newch chi ymddiddan a'ch calon. I chi ymddiddan ar hyn I chi'n ei wneud, I chi fyfyrio, I chi feddwl, I chi drafod gyda chi hunan, ydw i'n gwneud yr hyn sydd yn iawn? O, tra bod chi'n gorfod cyn I chi huno, cyn I chi gysgu, meddyliwch, ystyriwch am eich pechodau. O, mae llawer efallai pan maen nhw'n meddwl am eu pechodau mwy fel hyn. O, dyna beth I rywun I ffindio mas o mod I wedi pechu. Dim dyna beth I ni'n sôn fan hyn. I ni'n dweud hyn, petai neb yn darganfod am eich pechod, y mae Duw yn gwybod. Ac felly beth mae'n dweud, o, tra ar eich gwely. Ystyriwch, efallai yn meddwl, dyna'r unig adeg efallai, lle nad ydych chi'n cael eich byddaru gan sŵn y byd, gan rhyw gerddoriaeth yn eich clistiau, neu rhywbeth ar y teledu, neu rhywbeth ar y strydoedd, a chyfeillion, a theulu, a phob un yn eich tynnu chi yn bellach ac yn bellach ac yn bellach i'r byd. A be mae'r salmwydd yn dweud, o am eiliad, cyn I chi gysgu, o na fyddwch chi'n meddwl am eich pechod, a stopiwch am eiliad. Peidiwch a mentro mhellach i'r byd. Mae fel petai yn pledio chi, o myfyriwch. Mae fel petai yn dweud wrthych chi gweddiwch y weddi, o Dduw graslon, agor llygaid fy enaid I weled fy angen am Grist. Dangos I mi fy mhechod, dangos, ond nid dyna yw problem cymdeithas, does dim ymgyffred am bechod. Does dim dealltwriaeth o beth yw pechod. Petai nhw'n rhoi rhyw dreithawd I chi ar bechod, mi fydda fe'n ofnadw, mi fydda dim ond y pethau fel lladd a dwyn, a dim y pob math o dwyn, y dwyn torri mewn I gatre rwy'n fydda fe. A bydda dim dealltwriaeth o ddifrifoldeb pechod a chanlyniadau pechod, a pa mor ofnadw yw un pechod yng ngoleuni sancteiddrwydd yr holl alluog, ac wrth feddwl am lendid y nefoedd, ac wrth feddwl am un pechod yn mynd i'r nefoedd, y mae tu hwnt I ddychymig, dwi ddim yn bosib, ond ein holl bechodau, ond does ganom ni ddim ymgyffred llawn, does gan Cristion ddim gwir ddealltwriaeth o ddifrifoldeb pechod, ond o leia mae wedi gweld ei bechod a'i ddifrifoldeb I raddau. Yr hyn sydd ei hangen, dyma be mae salmydd yn dweud, o y byddwch chi yn gweld eich pechod. O bydd yr ysbryd glân yn dod lawr ac yn agor eich llygaid. I chi weld eich pechod, I weld eich cyflwr, I weld eich trienni chi. Ofnwch ac na phechwch, ymddiddenwch a'ch calon ar eich gwely a thewch. O, byddwch dawel am eiliad. Chi'n meddwl beth, bron iawn, I ni'n cael ein hybu dyda hyn I siarad gyda pobl. Mae'n drienus yn y pulpit yn dweud ni'n siarad â phobl. Siarad â phobl? Beth ni'n eisiau gwneud? Maen nhw ar ei ffordd I dragwyddoldeb colledig. Ac I ni'n gwybod fe allai'r ysbryd ddod pan yn sibrwd, pan yn siarad neu yn codi llais. Ond bron iawn allech chi ddweud, dydyn ni ddim fan hyn I drafod gyda chi, I ni fan hyn I bledio gyda chi, peidiwch a phechu. O, byddwch dawel am eiliad, stopiwch eich cyfiawnhau chi, stopiwch eich pechod chi. O, na fyddwch chi am eiliad yn oedi ac ystyried tragwyddoldeb. Mae rhaid I ni'ch deffro chi, nawr I ni'n gwybod fe allai'r ysbryd glân wneud hynny unrhyw ffordd. Ond o, mae'n adegau lle ni'n teimlo, o, Dduw tyrd lawr ac ysgwyd rhain o'i trwmgwsg, y mae angen I chi ddeffro. Nid trafodaeth yw hwn, dydyn ni ddim yn dod i'r pulpit I drafod gyda chi, ac I ddadle gyda chi, ac I perswadio chi. Beth yw swyddogedd y bregethwr? A dweud wrthoch chi, byddwch dawel. Byddwch dawel, peidiwch a chyfynhau eich pechod, a stopiwch eich pechod pam mae'r holl alluog wedi gorchymyn y peth. Mae wedi dweud wrthoch chi, o, oedwch, ofnwch Dduw, ofnwch eich pechod. O, bydd yna rhyw ofn yn dod drostoch chi am eich pechod, a'i ganlyniadau fe. Mae pechod yn ddifrifol. Be fydd yn digwydd os newch chi wneud hyn? Chi'n gwybod be fydd yn digwydd? Pa mae Duw yn dechrau gwaith, y mae e'n ei gwblhau. Ac os ydych chi yn cael cipolwg o'ch pechod, os mae gwaith yr ysbryd glân yn agor eich llygad I weld eich pechod, fe fydd yn arwain chi at adnod 5. A berthwch ebyrth cyfiawnder a gobeithiwch yn yr arglwydd. Dyna be fydd yn ei.
Rhedwch at yr aberth. Aber cyfiawnder. Beth yw hwnna? Wel, i ni'n gwybod yn llawnach yn y Testament Newydd. Mae'r Iesu yw hwn. Yr aberth fi ar Galfaria. Ble arall allwch chi fynd pan mae ofn eich pechod yn llethol, pan mae difrifoldeb, tragwyddoldeb wedi dod drostoch chi, pan i chi wedi gorwedd ar y gwely ac wedi ystyried eich pechod, ac mae'r ysbryd glân wedi dangos yn glir i chi y difrifoldeb a cheiddiannau ac eich bod dan gondemniad yr holl alluog, yr un sanctaidd a'r un pyr, ac mae'r ofn wedi dod arnoch chi. Beth sydd yn digwydd? Rhedwch at Galfaria. Mae'r Iesu ar y groes, cyn iddo fe gyrraedd y groes, fe fodlonodd gofynion y tad, fe fuodd fyw bywyd perffaith, fe gadwodd gyfraith yn llwyr yn ei gyflawnder, fe gadwodd bob rhan o gyfraith Duw, ac fe nath ar ein rhan ni. Mae'r Iesu wedi byw y bywyd na fedrwn ni ei fyw. Mae yn rhoi ei gyfiawnder i ni, ac yna ar y groes, fuodd yr aberth fwyaf fuodd erioed. Yn yr Hen Testament, i ni'n clywed am yr anifeiliaid a gafodd ei lladd a'r gwaed yn tywallt allan ohonynt. Ond beth i ni'n clywed, beth oedd hwnna'n pwyntio at hwn, at yr aberth, at Galfaria, pan gafodd Iesu Grist ei groesoelio, ac ar y diwrnod ofnadwy honno, yr oedd Iesu yn hongian ar y groes, a'r hoelion yn ei ddale, a'r gwaywffon ar ei ochr, a'r goron o ddrain ar ei ben, a pan oedd y gwaed yn llifo. O, dyna i chi ffynon. Mae modd i'r pechadur ddod ac i olchi ei holl bechodau ffwrdd. Rhedwch at yr aberth. Aber cyfiawnder Iesu Grist ei hun. Rhedwch ato fe, dim ond fe sydd yn gallu helpu rhywun yn y fath gyflwr. Rhed am dy fywyd. Dyna beth mae'r salm. Mae'r holl salm yma bron iawn yn bloeddio. Rhedwch am eich bywyd. Mae'r byd, un cam arall sy'n rhaid i chi wneud. O, mae'n driennus, ond diwedd pan mae gyda chi rhai anwylid o'ch teuluoedd, a chi'n gweld nhw bob dydd yn mynd cam ymhellach i'r byd. A chi'n meddwl, un cam arall ac efallai na fydd gobaith. Efallai bydde di'n croesi'r linell lle na fydd trigaredd. Dydyn ni ddim yn gwybod pryd fydd hynny. A mae bron iawn yn dweud, o, rhed am dy fywyd. Paid, mae fel plentyn yn mynd un cam yn agosach at ochr y lôn. I chi am ei gafal ar nhw, a tynnu nhw'n ôl, ond i chi ddim yn gallu neud e. Chi methu tynnu nhw'n ôl. A maen nhw'n mynd ac yn bellach i'r byd. A chi'n dweud, o, terd nôl o'r byd, terd nôl o bechod, o, rhed at yr aber. Rhed at y groes, rhed at Galfaria, rhed at yr Iesu, troi ffwrdd o'r bechod. Fe fydd yn dy ddinistrio? Rhed cyn iddo fo fod yn rhy hwyr. Be newch chi? Beth a wnaeth y rhai ddylse fod yma heddi, ond sydd ddim yma o ran dewis. Rhai methu bod yma i ffwrdd. Ond fydda'r rhai'n gallu bod yma, ond sydd ddim eisiau bod yma. Beth am rheini? Maen nhw wedi mynd un cam yn bellach i'r byd. Un cam. A felly chi ddychmygu'r salm i dweud, o, paid mynd cam arall. Paid oes sil arall o droi cefn. Tyd nôl, ofnwch pechod. Ofnwch yr holl alluog. Myfyriwch ar eich gwely. Ystyriwch eich pechod a rhedwch am eich bywyd at Grist. Beth yw'r elw i'r etholedig? Chi'n gwybod beth? Mae'r byd am i chi feddwl nad oes na elw i'r etholedig. Nad oes elw i'r Cristion. I'r etholedig, ni'n gallu gweld hynny yn sicr. Ni'n gallu gweld yn yr drydedd adnod. Ond gwybyddwch i'r arglwydd neilldio y diwiol iddo ei hun, yr arglwydd awrendi panalwyf arno. O, mae wedi neilldio rhai adnod 7, rhoddais lawenydd ym nghalon, fe sydd yn gwneud y cyfan, fe sydd yn rhoi llawenydd yn y galon. Beth yw elw y rhai sydd wedi bod at y groes? Mae'r byd yn dweud wrthoch chi fyddwch chi'n cael bywyd diflas. Fe fydd y byd yn dweud wrthoch chi, fydd yr un drwg yn sibrwd i chi, fyddwch chi'n colli eich ffrindiau. Wel, falle fyddwch chi'n colli ffrindiau. Ac efallai na chewch chi lawer o ffrindiau yn ei lle, falle mae hwnna'n ddigon gwir. Credwch chi fi, mae'n eitha gwir, mae'n eitha tebygol. Ond un peth sydd yn wir, fe gewch chi ffrind.
fydd yn well nag unrhyw ffrind i chi rioed wedi gael o'r blaen. Fe gewch chi yr arglwydd Iesu Grist yn waredwr i chi. Fe fydd yn agosach atoch chi ac fe fydd yn eich arwain chi bob cam o'r ffordd. Ond hefyd yn aml mae e'n darparu ar ein cyfer ni mwy nag ydyn ni'n heiddi ac mwy nag oedden ni'n disgwyl. Hyd yn oed trwy ddarparu un neu ddau falle. Ond un peth sy'n sicr fyddwn ni'n well wedi dod at Grist nag oedden ni erioed cynt. Sut ni'n gwybod hynny? Mae'n dweud yn adnod 7, rhoddais lawenydd. Beth yw'r llawenydd mae'r Cristion yn cael? Y llawenydd gorau gellir gael yw maddeuant pechodau, heddwch a Duw, bywyd trygwyddol, cyfaill i fod gyda ni trwy weddill bywyd, un i'n harwain ni trwy'r anialwch. A oes unrhyw lawenydd gwell na hyn? Mae'r llawenydd y tu hwnt i unrhyw beth mae'r byd yn gallu roed i chi. Mae unrhyw lawenydd mae'r byd yn roed i chi, dim ond yn para am tua munud neu fwy. Falle 2, ac yna mae'n pylu. Hyd yn oed, os ydy Cymru'n ennill cwpan y byd, dyna lawenydd. Chi'n gwybod beth, hyd yn oed pam nhw wedi ennill rhywbeth mawr hyd yn oed. Mae'n lawenydd am tua 5 munud, a ambell fe pan ni'n cofio fe, mae'n pylu'n reit gloi, ac ar ôl blwyddyn i chi'n trio meddwl, beth enillon ni? A mae'r llawenydd yna mynd, yn mynd ar wyliau. Mae'n hyfryd mynd ar wyliau, ond ar ôl y gwyliau, ar ôl wythnos, i chi meddwl, mae'n teimlo fel oes yn ôl. Mae'n lawenydd a barodd am gyfnod. Mae'r llawenydd yr atgofion dal dy chi, ond yw reina ddim yn para, dwi ddim cystal a bod na chwaith. A mae bod ar y gwyliau falle'n well na'r atgofion. Ond maen nhw'n para am ychydig. Mae'r llawenydd y Cristion yn para am dragwyddoldeb. Mae'r llawenydd yn ddofn. Mae'n dragwyddol. A pwy sydd wedi rhoi yno yr arglwydd? Mae wedi rhoi llawenydd i ni, yr eiliad a deithom ni at y groes, pan gymerodd ein pechod a'i hoelio i'r groes, ac fe roddodd e glogyn cyfiawnder Crist i ni. Fe dda llawenydd. Ac mae'r llawenydd yn para am dragwyddoldeb. Rhoddais lawenydd ym Nghalon, a mae'n pwysleisio'r ffaith, mwy na'r amser yr amlhaodd ei hyd a'i gwyn hwynt. Mae'r byd, pan maen nhw'n cael digon o bethau'r byd, maen nhw'n meddwl eu bod nhw'n llawen. Pan mae digon o fwyd yn nhw, digon o ddiod yn nhw, digon o bartion ganddyn nhw, digon o ffrindiau ganddyn nhw, digon o bopeth, swydd dda, cyflog dda, poblogrwydd, statws, pŵer, be bynnag chi eisiau, rowch gyd i fewn i'r un pot. A chi'n gwybod beth mae'n dweud fan hyn, hyd yn oed petai chi'n rhoi y cyfan yn mynd yn iawn. Mae llawenydd y Cristion yn fwy. Rhoddais lawenydd ym Nghalon, mwy na'r amser yr amlhaodd ei hyd a'i gwyn hwynt. Mae llawenydd y Cristion yn dod o ddifri ac mae'n para hyd tragwyddoldeb. Ond chi'n gwybod beth, un arall o'r rhesymau pan mae'r llawenydd yma'n rhyfeddol. Mae'r 8fed adnod mewn heddwch hefyd y gorweddaf ac yr hunaf, cynnes ti arglwydd yn unig a wneud mi drigo mewn diogelwch. Chi'n bod mewn byd ac yn enwedig yn yr oes i ni'n byw ynddi. Yn yr oes yma, lle mae yna gymaint o sôn am ymladd a'r hyfeloedd a chasineb, a trais, a'r holl bethau'n sôn am mosod ar wledydd ac yn y blaen, mae'n gallu llenwi calon rhywun ag ofn. Ond chyfo beth i'r Cristion, mae e'n gallu dweud hyn, gan ei fod wedi bod at y groes, at yr aberth, mewn heddwch y gorweddaf ac yr hunaf. Ydy'r byd yn gallu dweud hynny? Fedran o ddim. Does dim sail i'w heddwch nhw. Falle fedran nhw gysgu, ond dim gyda'r heddwch y mae'r Cristion yn gallu. Hyd yn oed os ni ddim yn gallu cysgu, mae dal heddwch gan y Cristion. Mae'n gallu gorwedd na mewn heddwch. Pam? Mae'n gwybod fod pob peth yn iawn i'w enaid e. Fod ei enaid yn saff yn wylo'r arglwydd. Canis ti arglwydd yn unig a wneud mi drigo mewn diogelwch. Felly mewn byd llawn o ofnau a phryderon, mae'r Cristion yn gallu gorwedd ac huno yn ymddiried yn ei arglwydd, ac hyd yn oed os fydd yn cael ei gymryd o'r byd yma i dragwyddoldeb, mae yn mynd i agor ei lygaid yn y nefoedd, pan fydd ei ffydd yn diflannu ac yn troi'n olwg. Adnod 6, arglwydd, dyrcha arnom lewych dy wyneb. Dyma beth sydd yn peri llawenydd i'r Cristion.
yw pan y mae presenoldeb yr arglwydd yn argosau, arglwydd dyrcha arnom, lewyrch dy wyneb. Dychmygwch hynny. Goleini'r arglwydd yn llywyrchu arnom. Presenoldeb yr arglwydd yn agosau atom. Does dim byd gwell, does dim byd fwy sicr, does dim byd fwy cadarn, does dim byd mwy sydd yn peri llawenydd, mae'n rhoi y fath sicrwydd i'r Cristion. Fod ei enaid yn saff yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond gai orffen drwy ofyn y cwestiwn yma eto i chi. O feibion dynion, pa hyd y trowch fy ngogoniant yn warth, yr hoffwch wegi ac yr argeisiwch gelwydd. Pa mor hir? A oes na sil arall yn mynd i fynd heibio? A fydd na flwyddyn arall yn mynd heibio? O, byddwch chi'n ofni, fel mae'r adnod 4 yn dweud, a peidiwch a phechu, ofnwch ac na phechwch, ymddiddenwch a'ch calon ar eich gwely, a thewch, byddwch dawel am eiliad, ac ystyriwch eich enaid a thragwyddoldeb ac yna a berthwch ebyrth cyfiawnder, a gobeithiwch yn yr arglwydd. Gofynnwch i'r arglwydd eich arwain chi at y groes. A gofynnwch iddo fe rhoid yr rhodd o ffydd i chi o beithio yn llwyr ynddo ef, i ymddiried yn Iesu Grist. Mae hyn yn dod o ddifri. Mae'r rhaid iddo fe ddod o ddifri. Fe sy'n rhoid y llawenydd yn y galon. O gofynnwch iddo fe, o Dduw graslan. Agor llygaid fy enaid i weled fy angen am Grist, ac ar ôl i mi weld fy angen am Grist, rho ffydd i mi i obeithio yno. Rho ffydd i mi bwyso arno, ac i gredu ynddo, ac i edi farhau o fy mhechod. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch am yr efengil sanctaidd. I ni yn diolch am y gobaith sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn gofyn i ti drigarhau wrthym ac i ddod i'n plith, tywallt ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen i'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 297, 297, cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron cyfiawnder yn dweud digon, a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn, a diolch byth medd Seion am yr iawn. 297, gewn ni sefyll i'w chanu. A nawr bydd wedi ras i'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.
Amen.